Ahile, kipa um tah in tuni hin ginchat phah louvin, Gollhang Sunneo, ATM channel neipa toh kakimuto phut in. Kipa um e. Kipa um in. Mi tamtah in jong ama hi, channel ima jong ana ngai uvin, chule ei jong kivale na, hiche channel neipa ho, koi ham ti. Ama channel a ho self introduction ham ahilou le ama thusim ima kisei ging lou ahi jeh chun na. Ahe nom khat le ni jong um thou ding katahsan in. Hiche chun tuni hin aheloi jong chu um thou napin, ahelou loi jong chu um thou ding katahsan in. Ama koi ahi a, anu le apa koi ahi a, ti aman pha asah dan kimelhetna introduction chu ga nei le kipa um inte. Nge, kipa um e. Ka channel a hin keima chanchin thu hi kasei nom pon na. Ahinla, Pathen thu hi jang keiya kasei chu ahi jengin. Ahinla tuni chulai a, Lamdih Komu neipa Evangelist Kaisun in chulai muna neihin kou hi kakipah in kei jong na. Neihin doh tah ngal a hile, themkhat kasei ing kating. Kei hi kakhu chu hile New Boljang, Churachandpur, Tuibong block a um khu ahi na. Kanu le kapa chu, amin, kapa min chu Pastor Thangsei ahin. Acha, acha. Kanu chu, amin chu Veikhoning ahi. Kapa hi, Pastor retire jong ahitai na. Pathen lungsetna in. Chuche chu ahin, ka insung kon langa kahin sei thei chu, chuche chu hi phat le na. Ahile mong a tua hi, ATM channel hi, keiho area, Damdei area jong khun, nupi ho khun asei sau sau in ATM channel, ATM channel a thu kisei tin na. ATM channel hi Pathen thu kisei hi, Pathen thu dang kisei toh akidang e. Thugil mong mong asei e ti loi jong um in. Ahipeh le ATM channel hin subscriber ijat anei a, iham, Pathen thu khat le ni, nahin upload a khu, nikhat a hi view ijat ho hi um jou jia ti ho jong. Iman kasei. Kipa um e, hiche nahin doh chu. Eiho channel, eiho Pathen thu seina channel ho hi, leiset thu le la thil dang dang kisabui ho toh tekah thei chu hidih poi. Hijongle eiho Pathen thu lampang a gasei dinga chu ivet ding ahile, ginchat sang chun achal mama jingin, kipa khop umset e kati nom ahi. Acha, acha, acha. Ajeh chu thu kisei hi mi thanopna, mi ngainom chi momo a kisei jong ahidih poi. Bible thu chu jang keiya Pathen thu pa chu kisei phat chu ahi jingin. Hia chu mi class ni ni kikhen chat chat tina ahi. Chu, video khat hung kibol a, sermon khat hung kibol a, Bible study khat hung kibol ahi na. Hichu hin, hia chu kaginchat sangin ban kum ni kah in, subscriber 3000 tabang akinei man tai na. Oh, acha, acha. Pathen lungsetna jong hung khantou cheh cheh ding kakinepna jong chu ahin. Chule lunggel ngaitona thu tah tah tamtah akingaito in, thil jat jat hung kibol ben lai ding ahi chun kakinem mama jing thou in na. Hiche hi kasei bangin, ka channel a kasei jin, eima kichoisang le eima kisuhloupi ni dinga, hiche channel hi kiren ahipoi. Ahinla, katup thupi pen chu, eimi gamsunga Pathen thutah hitabang hi uma, ipi jeh a koima asei umlou ham. Hiche puhnatna jal a chu hiche thu hi hangsan tah chulai muna kasei jou ahibouin. Adang imacha pon, viewer ngahna ding, subscriber ngahna ding, like ngahna ding, ti jong imacha kihol ahipoi. Jang keiya, thu hi kiseidoh popo, internet a um popo le ti chu katup thupi pen ahi. Acha, acha, acha. Pathen natohna na. Hinge. Ahile amonga ATM kiti hi ipi ham? ATM kiti hi Amazing Truth Ministry ahin. Hiche channel hi, ichanseh a thil bol ding ani kiti ahile anom poi. Hia chu Pu Richard Haokip, Greenwood School neipa in. Conference a kona hiche hi, hiche min hi keima ministry a dinga license kasemsa ahi jeh chun. Hiche Amazing Truth Ministry hin sign lang cha in kipan le chun antia kani bol u ahi. Ahile, loupi in, ahile, napa chu pastor hi a, nangin napa houbung ga kiti chu um ni na. Pa houbung lom chu hi jongle. Pa umna houbung a umlou a, achom a Adventist media dan a thu nasei khu. Adventist hi hoiya kona nahet a, nahung lut a. Ibola napa umna houbung a chu nadalha. Ga kiti chu ni. Hinge. Ipa umna kisan a kidalha la, liu ngap jeh a chu, hiche hi thu kisei chu ahi. Akhuti lou le kidon dih lou ding ahin na. Hia chu inampiu hin Pathen thutah angaichai ti vang hangsan tah a kimu hia chu. Pathen thu kiti chu ipa maijana jeh, inu maijana jeh ahipon. Nu le pa nuisatna jong hidih pon. Insung nuisatna jong hidih pon. Ahinla Pathen thu chu athu hina bang tah chepi ngai ti pa hia chu insung kikhenna neo khat cha um kha thu ahin. Kapa chu sei banga chu houbung kibang lou ahi. Hijongle Pathen lungsetna in ama jong ichan khat insunga ipi ham, kihetthemna, understanding kiti, communication ho jong phatecha chan aum thei tan Pathen thu jal in. Acha, acha. Hiche chu loupina, Pathen loupina kaga phondoh nom e na. Hethem lou khat chun hinge, adih, aning a ka, ajat chom chom asei lele jiuvin. Hethem lou meimei jeh ahin. Ahinla, inu ipa jong Pathen loupina mun, in jong Pathen loupina kimu e ti kaseidoh nom jong ahi. Thu lamleng kana het dan in, Sunneo jong Adventist a hung lut phat chun insunga nasatah in gal apal ti thu ho jong akihen. Aumdan chu testimony lom hi jongle. Hitabanga lamkhat a chu tahsa dol a jong ipate khat, pastor khat hi a, achaten hin don lou a, Pathen thu kahol e tia achom tah a hung lut uleh, pa hina dol a jong chu tahsa lama chu na, ahi, anop lou chan ichan um ding ham. Nang jong hichu insunga boina hahsatna ichan gei napal ham, ahilouleh in nadalhah mong a, ahilouleh itobang themkhat naga sei dia jeng. Hinge, thudih le thudih lou kiti hi kimat khom thei lou ahin. Magnet opposite tobang ahin na. Jongle Jesu Christa in keima thu a naum uva ahile, kathingpel chu naput uva ahile, pa jong acha doh intin, tehpin jong, mounu jong tehpi ti, insung kikhenna ding thu tamtah ana sei Jesu Christa in jong. Hiche chu Pathen thu dih adih lou pa, kivop khom thei lou pa seina ahin. Acha, acha. Ahinla mimal tahsa tah a kihottuna le mimal a kidoutuna tah chu, hiche ho lom lom chu um ahi dih pon. Athu chu kina ahi ti kaseidoh nom in, masapen in na. Hinge, Pathen in na atoh dan hiche chom chom um in. Ipate panlahna jal le, ipate Pathen ginna jal a, chate hichan gei a gal loupi kiso thei jong ahi ti kaseidoh nom in na. Akhuti lou le paten Pathen heta hih hen lang, nu le paten Pathen heta hih le, iti dan a chate hitobang a ga nei ta Pathen a kitong thei ding ham. Nu le pa bouseh in na atohdoh jeh bou ti kasei nom e. Ei loupina khat cha jao poi. Tuni hin eiho mi hetthei chu hi jongleu hen. Mi hetkham chu hi jongleu hen. Akham kham a chulai mun a iga toudoh uva, iseidoh tauva ahile, ijakai jouse Pathen loupina le nu le pa loupina jeh joh ahi ti kaseidoh nom joh ahi. Chuchu kasei ahin, chule kasei bangin Cain le Abel jong chu ivet ding ahile, thudih le thutah jeh a, thudih le thutah le thulhem jeh a kikhen hon meimei thu ahi. Na, chule Bible chu Pathen thu chu tamtah in vet ding ahile, mihem thupeh aumin, Pathen dan thupeh aumin. Hichu hi tulai ikikhen nau chu hijeng ahi e. Hinge, insunga chun gal lentah themkhat chu kana pal thou nai. Ajeh chu amasapen a kihetthem to louna aum kha jeh chun, insung mi jong hetthem lou, kin jong kihetthem talou na. Chutobang kah lah chu boina neo neo tamtah ana umin, khosung court chan gei hong chu ana kigei ahin. Acha, acha. Haosa court chan gei hong ana kidingin, hijongle Pathen thu joh kakilhen ding ahi, ti pa chu ana kidinpi joh ahi. Ahile chea chu, boina chu um jongle, insunga chu hita chu, na um um thei ham ahiloule, in a kona chu nahung potdoh, hoiya nakhosah ti ho jong um thei nalai. Chomkhat sung chu hinge, in jong i goal setting a choma kisem phat chun, na, insung miten ingaichatna le eingaichatna pen chu ahung kikhel kha jeh a chu, in jong i goal setting pa chu kidal a, mun choma career sem in kingaito a, insung chu ana kidalha joh ahi ti kaseidoh nom ahi. Chuchu mihon ahetthem lou jeh a thil jat chom chom sei jongle chuchu ahipoi. I lampi joh, mi khat in joh career khat nei ngai in. Hiche career kisem in chu Bible sim ham, Pathen thu langa che na ham ti pa joh chu, chu joh chu ana kidal joh, ana kal, ana kisong joh ti kaseidoh nom ahi. Ahile monga, hiche tobang Adventist message, Pathen thu chu koi koma nana jah a, hichan geiya chu nahin pom a na. Nahung lut a chu ichan geiya hahsatna natoh am? Kipa um e. Keiho loi tileng, achom sei tang kating, kei bouseh kisei lut jing kating. Kei Pathen thu hol dan hi, koima koma, hiche a hin, chu thu ngai u tin, hiche thu gabol u tin, gahe u tin, gajil u tin, ti jong kana ja kha poi. Ahinla Pathen in eina puina hin tin, Pastor gunchu tah khat toh kana kimuto ahi. Amin vang hi lamda jing kating. Ajeh chu lam ding tamtah um in na. Hijongle, khat akilam a, khat akilam lou sang chun. Hijeh chun lam ding tamtah um na jongle, kakitopi pen pa chu kaga seidoh nom thou in. Pastor gunchu tah eimi lah a dinga kakineppi pen le, kakisonpi pen, hitobang thusei kana ja kha lou. Mi khat kana kitopi kha ahi dan ahi. Acha, acha. Ama chu Adventist pastor. Ama chu Adventist pastor nahi ding dan ahi. Ama toh chu kakisuhto a, ani nia chu nasatah a kalungthim hi impact chi ding. Eitoh kha jing hi. Hijeh a chu lunglutna nasatah kana e. Kei jong Pathen thu lunglut tah kahin, ikihoulim ding thu ikhol le kana ti uva. Hitia chu hapta khat lhung kei Bible study kanei u ahi. Hiche Bible study kinei hi, tulai a houbung jat chom chom crusade achepi ho tabang, revival achepi ho tabang, hiti dan chu chu ahi. Ahinla hiche deep study diu a Bible hung kilut ding ahi. Na. Pathen thu chu, kimusa hi jing, kimu jing sa, ahivangin kihelou ngen tabang ani khat ahi. Hia chu nasatah a chu kikhel a um a, hiche chu Seventh Day Adventist message kajah panna ahi. Hiche masanga chu hei kahin het kha lou ti ding ahi. Hiche chu 2012 kum ahi. Ahile hiche baptize decision nan la na, houbung a na um phat na, in a nan pot phat na chu, ichan gei a na career nan sem pat na, Bible theology hoiya nan jil a, itobang a Pathen a dinga nahung kimanchah ham? 2012 a kahung lut ahin. Hinge, Pathen thu chu hi thutah joh ahin, tahsan chate ikikouna diu dol tah chu hiche joh ahi hi, ti phat tah keicha kamu chet na, Jesu Christa le mipi anga thulhuh kahin sem a kipat chun. Kei jong Bible sim a themkhat beh kache ngai kati na. Chun 2012 kum chun class 12 kasim chai jou jouvin. Hiti chun Bible sim in kana che uvin, loi le pai ho toh na. Andhra Pradesh a kana che uvin, Andhra Pradesh a kana sim uvin, Fletcher Adventist College a kasim uvin, ban tah le Pune a kahung che uvin, Pune a jong Spicer University a kahung sim uvin na. Pathen lungsetna chu sum le pai neilou, background lhasam a kihi jeh chun, sangtah tuchan kisim jou nai pon, sim chu kisim nalai ding ahin. Hijongle tu tah dia vang chu Pathen lungsetna, bachelor degree pi te chu kijou dan ahi tan ahi. Kipa umin, nang theology giltah nan jil a, na ATM channel ho kivet dan le, Babylon thuguh loupi ahilou le, Lengpi ju kiti ho na, hilchetna tamtah nanei ho. Nasatah in ken jong kaphatchompi in, midang hon jong tamtah phatchompi diu katahsan in. Feedback, phone call, ahilou le message, ahilou le itobang nadon um thou am? Pathen lungsetna ATM channel kahin run a pat chun kavetna hile. Hinge atil abul chun viewer jong kinga jou pon, subscriber jong um pon. Hijongle Pathen lungsetna tukum a nasatah Bible study kei jong kahin bol be a. Sermon hoitah tah le Bible study hoitah tah kahin bol a pat in Pathen jong angai ding le subscriber ni mi in pen na. Chua chun athu jong hi houbung mipi, amasapen houbung mipi ho kakipa thu kasei in. Recognize kabol nom in na. Houbung mipi ho panlahna jeh le, eingai ho panlahna jal a, hiche hung thang thei ti kaseidoh nom hi e. Chu Pathen na hiche jong le, ikithopi mi umlou a le, kana lou hi. Hia chu eikithopi ho jouse, loi le pai, houbung mi ho jouse na kipa thu kasei. Amdan chu houbung min jong an upload kit uva, share an bol uva, subscribe an bol uva, midang ho koma an seipi kit. Henge, chu chung hin. Hia chun chu dungjui chu hung thang in thu hi. Tua ichena mun a hekha lou beh beh jong in chibai aloi um in. Ahilou le, mit soi ding ngai ve jong um in. Chu chu ahilou, chu ahilou. Chu ahi in. Hia chun akihal lah lah jing e, kati nom hi mipi reaction dan hi na. Ahia chu thu hi kihe hin. In jong mipi lunghol a thu kisei pon. Van leiset sempa Pathen lunghol a thu kisei jeh chun na. Hia chun chua kon chun mun chom chom a eikol vang adimset e. Sei thengset in thil jouse kisei man pon tin eikol chu adimset e kati nom e. Hiche hi gal ahi thou in na. Ahi chu physical weapon a kidou chu ahipon. Pathen thu ahi jeh a chu. Ahi chu Satan in jong Pathen thu chu akale langa na sermon an sem a bol loi jong um kit in. Hiche jong gal khat ahin. Tua nasei chu eive nom lou loi um in. Eichibai loi, phatea eina lim loi um e ti. Jongle, ahilou thei lou ahin. Jongle comment lah a mihem khat houna nia kilom lou tah tah. Kihouna jong katoh dimset in comment lah a khun na. Hijongle chu kamo nuisat jeh tai. Pathen in athu kitan nante kati tai na. Amin tah jong kahet dimset um in. Ahinla, hitia ho kakoi alou thei lou kati jeh tai. Koipa thu ti ham chule, en thudih thutah Bible dungjuia imu imsei chu, eina demse loi um jongle na. Koipa ham in saipi chu acheng a in chen tin, uicha chun hapna ve ta. Kiti te tabang a chu. Nang jong ATM channel chu nasatah nan sei kit a. Eiho pulpit a kisei lou na. Thugil tamtah Bible a um um chu. Hiche ho jouse hi. Mi pulpit chu nalo jou talou jongle. Mi phone beh nanlo a. Min thugil tamtah an ja ding chu. Kinepna lentah kanei in na. Ahile, hiche YouTube channel manchahna dinga khu material ho, ahilou le ipi ipi nan manchah hita khu nahung kibol ham, hiche chu mi ahin kithopi um am ahilou le nangin ichan geiya. suffer na nei kha. Kipa um e. Doh di hoitah nan doh jeh in na. ATM channel hung ki run masat pen na chu Sabbath School program ahi. Sabbath School program kan run uvin loi le pai ho toh. Ahahsa mama jing, laptop hoilou tah kinei. Eicha chu editing kabol ji. A conduct jong ka conduct. Editing jong kabol kit ji le. Laptop hoilou jeh chun export na dinga khu nikhat le jan khat le sun khat kanga ji. Ti chu kagenthei pi uvin. Mobile camera jong kinei lou, hia chu mobile phone a kan kap pan got u. Kan kap pan got u le. Hoilai hitam khat a chu camera jah di khat hung um e. Greenwood School neipa Pa Richard te camera kan jang masa pen uvin. Genthei tah in kan kap uvin. Editing toh gom in kan bol, kan genthei tah in export kinga jin. Ahile chomkhat jouvin, kabol kana toh dan le kahung kiloikhom dan chu Pathen in na ahin toh jeh in tin. Sorbrook School neipa in camera khat in present uvin. Ajah luisa khat na. Tua vang chun jah thei tabang, jah thei lou tabang um tan chu khu. Hijongle, abul a in kithopi nau chu na. Nasatah in kaphatchompi uvan. Hichu kan jah uva tucheng gei kan run phat u ahi e. Tuta dia vang chu ahile ajona langa ho hi camera vang sum in kavei tho ji tan na. Hichun regular tah in ka upload jou poi. Sum a kavei tho jia, ajeh chu content hoi ding kadei jeh in. Acha, acha. Hi nasatah a kibol phat ahi ti chu. Ajeh chu tulai khantou toh dungjuiya min smart tah a Wi-Fi toh smart TV a ve ahitan. Ahi mo mo. Blur ipi ache lou a na. Phatah a vet diu jong chu kidei ahin. Ahi mo mo. Ahipeh le Pathen in channel chu ahin manchah a, mi hausa tahtah jong um asila. Pathen natong nom na, amahon jong camera pha ham ipi ham hat pan a thei jong hung pang dingin tahsan aumin na. Chule, chu isei lai tah uva chun, tuta dia video sponsor hichan tuchan eibolpeh jousen kipa thu kasei in. Acha, acha. Amaho jong mimal ching kamin phah jou pon na. Hi video hi khat le ni, mi ni na, mi khat le ni tabang mun chunga kon sponsor jong um soso in. Hiche chunga hi kipa thu sei jou lou kaphon ahi e. Ahile mi loi khat in na. Adventist te channel hi che vet lou ding ahi. Ha vet hih un. Ti loi jong hi kikham kit tan na. Umdan chu ibola che hi sei u hi. Adventist te chun Bible toh kitoh lou a mi hi pui koi u ham ahilou le. Na message chu itobang ham ti ho jong hi. Mi loi khat ana ve ho a dingin gasei u te. A Pathen thu chu thil chom hita le. School bon lah ho kisan a jong chate kaisah lou ding campaign bol dimset ahi. Na, ti chu kihe mama in. Ein jong nakihet masanga chu, hiche Sabbath ho pou. Na, hiche dan thu khohsa ho pou, nakiti e. Kei dih din kani seiji chu ipi ham ti ahile. Pathen thu chu lampi jat chom chom ahin. Khat chu lam chama chena ding um ahin. Khat chu lam kento jotna ding um ahin. Seventh Day Adventist kiti ho lam kento jotna ho ahi ve, hahsa sa. Kani ti ji. Lam cham chama phatecha nomtah a Pathen hou ngai nakiti ji na. Hitia chu thu nakisei in. Ahinla, thu le la chu hung kiche tuh ti ngai le. Eiho chena lang ho joh chu, Bible hi muna sasa kimu mosahna bang tamtah in ibolnau tamtah um a. Hiche chu semphao te ti nop jeh uva, hiche jui kim ho chu kikhop khomna chu Adventist hi ani mei mei bou ahi. Kamudoh. Umdan chu lam koi jouse chu heijang un lang, dam ho chu dip un lang tia lam len phatah sem te chu Adventist. Hinge. Hia chu last day church iti lou nau chu chong hi. Acha, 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 acha. Vannoi leiset chihil ho puijang ding, samjang, lhangsam dinga Pathen in amite akoudoh, chu mong a kou mi ho chu, ihiuve ti pa chu Pathen thu a kimu theina pa chu chu hi ahi. Chea chu jo kasei chu. Pulpit a kisei thei talou. Ahi chu ikipuinau, ikaihoinau, ikihilnau chun dol talou. Ahivanga Bible a chu kisun geh guh na. Ahi mong mong e. Ti tabang ho um e. Jesu Christa jong pulpit nalu jou pon. Seiyun jong pulpit nalu jou pon. Solchah Paul jong pulpit nalu jou lou ahi. Chuchu seiyun te character ihinau khat chu ahin. Hichu Pathen houbung in character khat anei ding dol tah khat jong chu ahin na. Hinge, mi asang sang, aja aja sim mai a, phat sing kiding jou poi, mi ho bangin. Mi ho chu Sunday ni hat la kikhop khom le, 200, 300, 400, 500 sang hi jeng chu. Hina chu. Eiho chu hilou lai lou. Ahin na, Pathen in phat kile mei pi uva, hun neocha jongle, mi khat mi ni cha jongle, ngailu thei dinga, lhagao ichan pau hi thil loupi ti kasei nom. Dih mong mong. Ale, YouTube a Pathen thusei tamtah jong um thouvin na. Ale, nang thusei toh midang thusei akibah louna ipi hi a? Nang thusei bouseh chu dia nagel ham? Ahilouleh, Adventist te message nati chu ipi hi a? Okay. Adventist te message chu Bible message toh kibang lou ham? Am na ti na. Ipi ham sei chu. Thusei tamtah umin. Thusei tamtah lah chu nang thusei bouseh chu dih ham na. Ti ho tabang chu ingaito ahile. Min jong icham kha ihouna chu ahitan na. Atahbeh ahi. Hinge, eiho channel chu mi hetthei kham jong hidih naipoi. Jongle tu tadia, Pathen na an toh ahile, hung chal ding kinepna lentah puma, future lentah nei puma, kisei a chu iga kihoulim thu hin na. Miho chun, thusei chu tam ni mong ahin. Ahinla, mi jousen apansatna kit chu Bible dungjuia kikile ti soh kei nau chu. Jongle vet tengle hin, Seventh Day Adventist message kalhangsap lona pen le, mihon hangai dihset le kadei dihsetna chu point ni kapen kati. Midang ho thusei jouse chu ingai soh kei uvin. Adih e, adih poi jong kati nom pon. Ihung chal, ihung chal uva inampi hichan hung gei ahi. Na. Hia chu lhagao neitah a kitilkhouna thusei atamin. YouTube a hin na. Kitilkhouna thusei atamin. Hinkho hahsatna itoh ahile, ipi ti Pathen a lungmonna nei dem ti thusei tamtah um chu. Simsen lou hita chu YouTube a hin. Ahinla, Bible toh kinei pen a doctrine thuhil kiti hi YouTube a umpoi. Acha, acha, acha. Hiche kahol lou, kamu jou lou hi. Bible a hilchetna iti dem na. Bible toh kinei a area jouse, for example a, sahi melchihna ti taute, huhhingna thudol ti taute, na, penthahna thudol ti taute, mithi chungchang ti taute, meidil chungchang thu ti, vangam chungchang thu ti taute, na, simsen lou tamtah um e, ahilouleh prophecy ho ti taute, YouTube a hin kamu lou e. Deep study. Deep study kit nei mama umlou. Reverend tamtah umin, sun thei tamtah umin. Ahinla chu tobang study bol ngam hi umlou e. Acha. Ajeh chu abol uva ahile, chu hi bol lou ding ahi ti jiu e. Ahinla chu chu hilou ahi. Pathen thu hi jang kei a, phat tah kei cha kipui jangna, kipho jangna, chonphat kisinsahna le tonsot hinna ahi tia hi. Ipi jeh a Pathen thu chu khen inei diu ham? Khen neilou a hilchet ngai hi. Adih dia Daniel le Revelation hil hi YouTube a kimu lou ahi. Hiche jeh a chu, hiche burden chu kinei a, ATM channel le nasatah a hiche kifocus ti kasei. Acha, acha, acha. Kipa um behseh. Tuni hin kipa um tah in ATM channel neipa Golhang Sunneo. Hiche channel jong hi nanghon nana vet uva, thugil tamtah nana kimudoh dingun, deisahna sangpen toh kalhan in. Chule tuni hin laiya viewer khat le ni ho ana um le, amaho jah dinga seinom, kampau khat le ni dinga neinom um. Chu chu, nga nei ta. Kipa um e. Lamdih Komu channel hi subscribe teitei hih diuvin. Hinge, mi ga khangdong ho vetnom thei, nu le pa ho leiset nopsahna jat chom chom semna hi dih poi. Jangkei a Jesu Christa hung ding ngahkhom ho jouse kikhop khom ding ngaisuna jal a, hiche Lamdih Komu channel hi kiphutdoh ahin, aneipa Evangelist Kaison Gangte ahin. Chule, speaking language langa hin, ipi jeh a kisei u le Churachandpur gamsung hita, tohilai gamsung le, Thadou majority khat a che jing jeh a chu ama jong hin, Gangte pao nungsun neo a Thadou pao speaking aman jing ahin. Hiche channel hi run ahi na. Hia chun khentum neilou beh in, hiche channel hi subscribe tiuvin, nasatah a Pathen thu ichasah diu kaseidoh nom ahi. Chule, ama channel hin kei channel ahin, keiho channel ahin, ministry a kiran ho ahin. Houbung thudol seina kimang ahipoi, chu kaseidoh nom ahi. Houbung ahoi chu me, apha chu me tia seina imacha ahipoi. Inampi u jong, hiche nam mite, khuche nam mite, hiche phung le chang mi ho seina, hiche YouTube channel kimang poi. Athupi pen chu, direct to the word of God. Bible in hiti nasei e na. Kibulphuna channel kanei e chun, hiche channel na subscribe uva, hiche channel hi nahin vet jing uva, nangho dinga manna hi umlou ding. Ti sanga chu, mun dang a toh kibang lou ngan ngan, thu thah le la thah le Pathen thu kidang dang namu joh jing diu ahi ti kaseidoh nom ahi. Ipi jeh a thu kidang kati u ham, ajeh chu keihon ka experience ngel tah u jeh a kasei u ahi e. Kipa um behseh in tunia phat mantam tah neipeh a na, iga kihoulim thei. Kakipah in Pathen in nama pui jing hen lang, ATM channel jong hung khangtou jing in ti hi. Kipa um e. Deisahna sangpen toh kalhan. Pathen loupina chang hen. Kipa e le. Amen.